Enak, enak. Ih. Bapak kamu nih. Kalah, kalah, dia kalah. Sudah makan belum satu, Pak? Mabar, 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 mabar. Mabar, mabar. Teman. Mana masuk? Balik pantat, balik pantat. Balik pantat, balik pantat dulu. Balik kaki, balik kaki, balik kaki. Pemandangan body, body, baba, dontot, baba, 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 dontot, baba. Mama kita lalu. Oke, sudah. Satu, dua, tiga. Yang ini. Yang itu, sapa nih? Batu, batu. Batu, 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 bale muka. Anjing. Ay, ay, mo foto e? Weh, video ini. Foto, Bang. Video ini. Video ini. Bagaya cuma foto, foto ini. Ah, video ini. Ju. Em lagi manja, lagi pengen manja, pengen berduaan saja, dirimu saja, dirimu saja, dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bakal cantik. Cantik-cantik gini, halo untuk dirimu. Ya. Story bahasa ya. Berjanji waktu kau masih jaku, semua ku percaya dengan kata-katamu, tapi di belakang kau tipu-tipu aku, sakitnya hatiku, air mataku jatuh, pau. Mari kita lihat, itu apa tuh? Tanjung. Tanjung. Di sini kita lihat. Sekarang ini parampuang-parampuang dari luar, dorang datang di Maluku membawa dorang penyakit, yaitu AIDS. Yaitu sekarang Maluku nomor 2 di dunia penyakit AIDS. Lia sekarang, orang-orang yang dong tidak umur panjang. Karena apa? Betul. Dong pung butul kaluar dara dan nana. Kincing saja bataria langgar lautan. Langgar Masjid Al-Fatah. Jadi anak-anak saya anjurkan, jangan coba-coba colo di parampuang-parampuang neraka itu. Karena parampuang itu dong membawa musibah untuk Maluku. Jadi mari kita lihat, kita usir mereka dari Maluku, dari Ambon, terutama Ambon. Mari kita bilang untuk gubernur baru kita, untuk Baileo, supaya segera usir parampuang-parampuang yang membawa penyakit di Maluku ini. Penyakit masyarakat. Jadi penyakit masyarakat, sehingga Ambon menjadi Ambon yang bersih, ya, Ambon yang indah, Ambon yang bersih, dan Ambon yang bahagia. Mari kita usir mereka, bawalah puki-puki mereka pulang ke Jawa. Oke deh. Ya, naik. Maju makanya. Hebat, kamu hebat. Bawa. Sudah, sudah. Angka kaki pa dia. Gatang. Bicara, Kak. Kalau saya membuat perempuan dan